la pou soutenir bann kamarad parlmanter ki sispandi pandan de long peryod san okenn rezon. E nou, biensir, 100%, 1000% solider avek nou bann kamarad. Nou redir aux Morisien, reveye, parski lademokrasi li an danze e nou bizin azir avan ki sa tro tar. Tou bann lorganizasion internasional pe konfirm sa. E donk, nou la pou exprim nou soutien e nou dir osi ki bann eli di pep, Rajesh inn eli, konbien, 40 bann ane, e Joanna, nouvel veni, se inpansab ki zot sispandi azordi. Nou leker fer mal kan nou trouv sa. Mersi. Me, nou bizin dir osi ki an okenn okazion, nou pa pou les Speaker anpes nou fer nou travay de parlmanter. Nou pou fer li kont van e mare, e nou pou fer li parski nou an drwa fer nou travay. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.